Hello viewers, apni khan sob ke welcome kuri ase aro latest video te apni khan bhal ase hobola. To viewers, aji video ekta important video ase, apni khan karne etu video ani di ase. Ami khan North East manu khan to hoile ki ki situation te hoile bi North East te, like, any situation, bia situation hoile bi bhal situation ahile North East te ami khan sob mili na awaz uthai. Basically moikhan la YouTuber khan bi awaz uthai. Alag alag YouTuber khan sob manu bi awaz uthai. Etu bishi bhal ase. As a social influencer awaz uthibo lage. To etu Manipur te Meitei aru Kuki la majot te etu jhamela howa time te bi bishi YouTuber khan tu aru bishi manu khan bi eneka awaz uthaise. To tate la manu khan kunba moi ke bi personally tahan koise, text kurina bi koise, apni khan tu eneka moikhan karne eneka sai dia karne bishi thanks kurina manu sob ke prarthana kuri dibi aro manu khan sob ke bhal etu hopes janai di ase. To basically etu la opor te video ase, last tak sai dibi morom thakile, aro apni khan notun thakile channel subscribe kuri dibi aro bell icon bi dabai dibi koina request kuri ase. To viewers, apni khan jane Manipur te ki hoise? Manipur te duita party, ekta party tu ST status mangi ase, ekta party tu oppose kuri ase. Like, ekta party pura koa ase, etu ST status paile apni khan tu overrule kuribo, apni khan tu ki kuribo, moikhan ke opor dabai dibo, eneka koina koa ase. To eneka situation ahise Manipur te, violence bi bishi hoise, like, property khan bi destroy hoise. North East te eneka howa to hoile alag North East manu khan bi bishi condemn korise. Khali North East ekla nohoi, all over India te alag country khan te bi etu jai jaise, etu saise video te, through video te, through online te. Aji online la zamana ase, sob manu bi sabo paribo. To all over India te etu case tu viral hoi jaise. Aro Indian government te bi etu awaz tu ponchi jaise. To ST status paile tahan tu, tahan bhabna tu hoile, alag party bhabna tu hoile, tahan tu overrule kuribo, tahan tu moikhan para bi dangor hoi jabo. Basically tahan tu tate la manu ase, aro utu khan tu alag manu khan tu tate la manu, local manu tu nohoi, hoile bi alag alag tribals manu khan hi ase. To etu la opor te moikhan North East te bishi state khan ase, condemn bi korise eneka situation tu eneka howa tu hoile. Aro moikhan la Nagaland te bi manu khan bishi condemn korise, aro etu la opor te kotha bi korise, etu la opor te moikhan la Nagaland te YouTuber khan bi bishi video khan banaise. Eneka situation te YouTuber khan like GL Naga, tai bi etu la opor te video banaise, tai bi eneka kotha korise. Brother GL Naga ke bi thanks koa ase, eneka North East manu khan karne hodai khara hoi thaka tu. Aro brother Aloto Naga, tai bi ekta social influencer ase, tai bi etu la opor te kotha korise, etu la opor te video banaise, etu la opor te news banaise. Aro manu khan ke information ki ase, ghor tok information pohonchai dise through video para. Aro ene kurina bishi alag YouTuber khan bi ase, like KV Mero ase, alag alag YouTuber bishi ase, news channel khan bi bishi ase, ki right information ase etu pohonchaise. Etu karne moi koa ase, rumors tu kitia bi nephelabo lage. Rumors tu kitia bi naphelabo lage. Ekta ekta rumors phelaile tu situation tu aro bia olai kore. Etu karne etu manu khan kun kun condemn korise aro kun kun eneka hosa kotha, hosa information tu dise viewers khan ke, manu khan ke, public khan ke, janta khan ke, etu khan sob ke moi thanks janai di ase. Aro tate la manu khan tu bhal para moikhan North East manu, Nagaland la manu khan ke bishi khushi paise, aro moikhan Nagaland la manu ke eneka pray kuri dibi aro eneka hope kuri dibi koina future te bi eneka hope kuri ase tahan. Tate Manipur la manu khan, Manipuri manu khan, Manipuri te Manipuri Christian bi ase, Manipuri Muslim khan bi ase, Manipuri Hindus khan bi ase, Meitei manu khan, tate la manu khan bi ase, aro Kuki manu khan, alag alag tribal khan bi ase. To tate la manu khan bi kunba manu koa ase, moi la sathi khan bi kunba khan to ase. Aro Nagaland government tu tate la student khan, kun kun Nagaland te thaka student khan ke tate para rescue kurina anise, Kohima operation tu, Operation Kohima. Etu bi bishi bhal ekta kam korise. Hoi, bus para anise, alag khan tu alag alag aeroplane, alag alag kiba para anise, source alag thakise. Hoile moikhan la Nagaland government tu bus pathai kena NST bus para anise. Etu bi ekta bhal step loise.